鏡頭來德國，德國佇昨昏選出𪜶新的總理梅爾茲，經過第二輪的投票，尾仔順利選著。毋過佇第一輪表決的時，有18個執政聯盟的議員走票，這嘛是德國76年來頭一擺佇第一輪選袂出來，愛選到第二輪。 Ich frage Sie, Herr Abgeordneter Merz, nehmen Sie die Wahl an? Frau Präsidentin, ich bedanke mich für das Vertrauen und ich nehme die Wahl an. 基民盟主席梅爾茨第二輪投票順利提著375票支持，也下過法定絕對多數條件，正式當選新任德國總理。這結果是幾點鐘進前第一輪投票歹看面了後產生的。伊第一輪闖關失敗，干焦得著310票，離過半316票差6票，毋但淡薄。梅爾茨的名聲也是戰後德國史上毋捌看著的失敗。自1949年德國恢復民主制度76年，毋捌有過總理候選人佇聯邦議院第一輪表決輸去。 Für Friedrich Merz ist das kein guter Start. Es ruckelt am Start, kann man in Deutsch sagen. Es bedeutet aber auch eine Disziplinierung nun seiner Regierungsfraktion. Sie muss jetzt zeigen, dass sie die Wirtschaft wieder in Gang bekommt. Sie muss Entlastungen für die Wirtschaft bringen. Sie muss zeigen, dass sie die illegale Migration in den Griff bekommt. Und sie muss zeigen, dass in Europa es wieder Führung gibt, gerade angesichts der 梅爾茨當選了後，已經完成法定程序，宣誓就職。聯邦議院總理選舉是用秘密投票，630個國會議員第一輪有九人無來，三人棄權，猶閣有一張廢票。基民黨佮社民黨組成的執政聯盟，明顯有18個議員走票。德國新任歐洲部長克瑞士鮑姆佮英國廣播公司 BBC 講，有的國會議員可能希望做政府要職，毋過希望煞空去。有的少年的社民黨人捌公開表示無信予梅爾茨，這馬選舉結束，德國需要是建立一個穩定的政府，解決移民佮經濟等重大問題。公視新聞恩文玲編譯。